ke ang norong buskango tini nukjakmani obon karonani ang tini ani barani khumulungo phai tongmani jorao soroksa manai no nugui ang khairogui ang bono kok sungni naimani manai ni je problem no ang nugui belai ni khairoka wati jorao wati sek bohimi tongmo nugui ang bono ang bathagui bono kok sungni naimani bini problem tamungkha nai ke norok boro joton saimano antamani DEBBARMA ke norok joton sineu thangnai bisa sekang bono je lukurok subamani jeng tini thik amaken jeng nugui manai no ang nugui ang khairogui bini bagai samung kisa misapan naitugan hunai ang wati kongoi tini naituk bini jaratoi thiaba kebu lukurok bono accept khalia joto jagano ang bini bagai chai togoi na kha je mansak ge ang manai no kok thaise thaim sungnai norok na phunoi tongnai tongdei norok acha manai nung yang khumulungo phaimani koidin kha 6 din nung tambai phaika parani gari bai nono sabo yang ti phai nung sasong phayo yang nini parani nung yang phaimani gari bara busumari 50 টাকা bai nung ok khumulungo phaika 200 টাকা nini chakmagat ni yang khumulung phaiman 200 টাকা na jago na nge nung yang phaimani koidin kha 6 din nung 6 din je yang khumulungo phaimani bo jaga tong khumulungo sabuni nogo buini nogo nono nung ara gawo ke mai ro do charika ke mai charia ge nung mai charia ge nung asa 6 din nung bahai ke tongkha buirang man bai tipin simi chauta buirang rekhe ge nono bui ke bu khai ro goi busur ro khana 20-30-50 টাকা rok gasukbai nung 6 din yango samung tangnai ni nung samung nai tungmani maya nungke nung bojaga naituk ko samung bazaro gatai bojaga naituk ko nung thong bazaro ko naituk ka maya tam hini sabulu kurang nono borong najak nung sauna nungke nung tabok ni to chung khna mani NOG BUKHUK ni nana bo thei thangka nin manai bo thei thangka tei nini je agi NOG tongmani a NOG thaibu phalei rikhani khnawo ge nung boro tongnai tabok buiman na khangka tanono ge maya angelasa naitungnai nung agartala rogo tongai deman naitungnai ge nono tabok nung tinile boro tongnai sagari khumulungan nung ma tongnai samni nogo tong bazar gandaro sedo da nung aran tongo ge nung boro maisa sa tipin simi chai tongno mai maseya je 6 din phaimen nung kisiban mai masai khuna buinaro ekbar masakha khairogoi buichar khatanono nge khanai mankhana belano khairogma singcha chini manai antamani DEBBARMA thangna sal kise sakang je bini problem mani abo borok munsung khangke jotono laibo kisa misa ekbar kam chayak ma khayo jung abono poglai norok jak bono khairok nai rok bono nugui tongkhangke jung bai KRWI mano tei jung bono manai ang non tei kise kok sungnai no nona ang tini phone number kaisari rwnai do nung a jaga khnawo ano call khaidi do buini nam buini phone bai phan call khaidi nung je jaga phan tongli nung ano call khai dara ang antamani si ni sari do nge ang nono kok sawono do nasina de belai ni khairok ma singje ko bini background ko kisik mukhna ko norok mono ko bono je antamani DEBBARMA tabo bowana jak boro thangnai tongnai boro chanai bini NOG BUKHUK ge chung bono je mansa chung bono tipino chari rekha tabo chung bono rang roi sari horapan mai phatisa chadrpan chung bono rang rei rohai sinai nge manai chung nono rang rei roh kangke nono gari rohnai da ang nunga jaga phan thangai lenglai tongi gari do belai khurmun dara mu baisano ang ko khajana mati se sar bikas no ang je kono dugan khono tu binno khono tu tong am bagai ang tong bagai
ha bơ nok tong nó bơi chăn nó tong thầy KRWI an parakai sak mangga temudu